Buset. Nah, ini ada apa nih, kampung gua rame-rame nih? Biasa, Bang, namanya kampung. Pakai mic ya, mic gimana tadi micnya? Bang Seribi, warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Seribi. Udah sampai. Siapa itu di samping? Ini rombongan Bang Dedi baru pada sampai. Buset, lu kagak tahu nih, Bang, nonton gua ini. Gua kata mah ada apa di tempat tepok begini nih? Rumah gedongan, rumah Belanda pagar kawat tiangnya besi. Cakep. Lah, gua kagak mau tahu dari mana mau naik, rombongan dari mana mau kemana. Lah, lewat kampung gua kudu permisi. Sebelum saya meminta maaf, Bang, bila kedatangan Bang Dendi kurang enakin hati Abang. Sebelum saya mengucapin, Bang, bubur sumsum pakai sebatu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang jalan-jalan ke pasar Jumat, mampir dulu di Kramat Jati. Saya datang sama rombongan Bang Dedi dengan segala hormat. Tolong Abang terima dengan senang hati. Buset. Oh, jadi lantaran abang mau datang kemari, pengen diterima dengan senang hati. Nah, jelas. Masalah terima mah gampang, Ya, Bang. asal diterima mah gampang. Bawa apa Bang Dindi kemari? Wah, bawa apa katanya, Bang? Coba lo tanya. Lu tanya. Tanya. Bawa cinta. Oh, Abang dengerin, bawa cinta katanya. Buset, bawa cinta kemari. Lah iya. Lah, kagak makan adik gua. Cinta doang mah. Oh, nggak jadi musola. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Maksud Abang. Lah, gua pengen tahu Bang lu datang kemari apa maksud dan tujuannya? Oh, jadi Abang mau tahu maksud kedatangan Bang Dedi mau kemari mau apa? Ya iyalah. Lah, Bang, Abang nggak dikasih tahu tuan rumah. Belum kasih tahu gua. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran posinta di dalam, nggak bakal disiapkan rombongan Bang Dedi datang kemari. Lantaran Posinta. Di sini Posinta banyak, Bang. Oh, jadi kampung Abang yang nama Sinta ada banyak? Ada banyak. Coba sebutin dah. No, tukang percikan Sinta. Banyak. No, yang lagi di dalam lagi nungguin gini-gini. Sinta juga. Gini-gini ngapain, Bang? Ya biasa itu, Bang, band DJ. Kalau begitu gua tanya dulu nih. Ya lu tanya dulu. Posinta anak bapak siapa, Bang? Oh, katanya Bapak Ahmad Yusuf, Posinta anaknya. Bapak Ahmad Yusuf. Iya. Lah, kagak salah itu mah. Berarti kagak salah nih. Lah, kagak salah. Dulu Yusuf Yusuf mana? Nah, Di sini Yusuf ada tiga. Siapa aja, Bang? Ah, Dik, oh, saya yang nanya. Bang, Yusuf mana, Bang? nah itu cocok. Pak RW Cakil. Kalau nanyain ke gua Yusuf gua kagak kenal. Tapi kalau RW Cakil gua kenal. Begitu. RW Cakil. Nah iya, RW Cakil siapa yang nggak kenal RW Cakil? Hah? Siapa yang nggak kenal? Setiap tahun, setiap tahun. lebaran beras kain gua dikasih. Oh, dikasih. Centeng. Ini centeng RW Cakil ini. Centeng RW Cakil tuh. Ini gua jadi nyesel amat. 100.000 dari RW Cakil. Mau apa lu? Biarin, nyantai. Hah? Ini dari saudagar saya RW Cakil. Ya. RW Cakil. Oh, kawan juga. Ini 100.000. 200. 200 dari mana? Itu. Berapa? 100. Ah, ini 100. 200. Gue masukin. Oh, ada lagi. Terima kasih. Itu berapa? Enggak. Hah? Orang tua mau diakal. Jadi mau ke kawasan RW Cakil. Ya, karena sahabat candai gua. Bawa si Dedi. Bawa rombongan. Kalau kagak dikasih masuk, kagak blogin, Bang. Wes, Masih tahu. bukan masalah kagak dikasih. Andai kata kalau gua kagak cegat ini hari, ntar lebaran gua kagak dikasih. Wes, wes, Keamanannya bagaimana ini? Ayo. Biar lo yang gua. Eh, jauh sih, Bu. Juragan. Emang nih dia nih. Kalau mau bawa mabuk sama teman tuh begini. Ayo masuk. Siapa yang larang gua masuk? Hei, gua yang larang kau. Oh, jadi abang yang larang gua masuk. Bang, gampang gampang tembakau Cina. Makan teng-teng harus disuap. Cakep. Siapa yang berani mengganggu gua punya acara? Nih, keamanan RW Cakil. Wah, kalau lu mau centeng. tahu. Oh, jadi abang Oh iya, udah jelas. Bang, Tukang ngoteng-ngoteng palanya hijau. Iya. Tukang lahar rodanya tiga. Iya. Lu jadi centeng jangan so jago. Nih bahar gua bakal nyangkut tiga. Wah. Ayo. Bang, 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 bang. Gua lagi live TikTok masih. Main. Nggak bisa gua matiin. Insentif ini anak. Gua kalau main palang pintu di rumah orang cakil, gua nggak nyari duit. Oh, nggak nyari apa tuh? Kagak nyari duit. Nyari apa, Bang? Cuman bini gua nanyain kalau gua pulang. Ini bertahan. Gua tahan tep. Tahan. Tahan. Beresin di mana nih? Beresin. Bantu ini jangan ngablong. Bantuin bang. Ayo, ayo, Bang, ayo, ayo. Weh, tukang bakso ini, tukang bakso. Ondel-ondel. Kampung lu masuk lu di kampung sini nggak boleh masuk. Lu berantak. Kalau kamu berani nih, Jangan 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 gua. Ayo, weh. Ayo beresin. Weh, terus. Senjata bang. Ini Mama Gubron. Hei, Bangun bangun. Makan hasil mas. Hancurkan Majapahit. Lu orangnya sekarang. Ya bang. Bang. Ini warna-warni kalau dibuka putih semua. Tahan bang. Bang. Ikan paus namanya bubus, ikan emas namanya gabus. Eh, bang, biar orang bilang pada daya kolot, deh Jawa yang ada cakep dan bakal makan. Gua masuknya ngeri gua. Lawan no lo. Tembak kagak tembus. Lalu kalian tahu, gua betapa kejuaraan di Gunung Karang. Waduh, udah. Lawan. Ngapain? Dagang lancung gua dagang. Ayo, woi, woi. Musik, weh, yang di aja. Weh, lu berarti. Ini keamanannya Recakil ya gue lihat nih. Wah, saya dari semalam kagak pulang. Hei, saudara. Woi. Oh no, ini lawan. Ini lawan. Berapa banyak si daun bambu sisik melik kawan Berapa banyak lu punya lagu nih biar mata mendelik bakal gue lawan. Ayo kawan, jangan lama-lama, ayo. Ya. Iya. Abang bisa jago, biar jaga. Maafin gua. Kemana bang hari ini orangnya? Oh, ketukar dia ke sono lu. Orang ke sono lu yang kemari-mari. Oh, sono sono. Aduin rambutnya, aduin yang tadi. Aduin. Mana orangnya bang? Makanya bang, kalau begini gue berhenti bang. Wah. Bersikeras. Ya gua masih kurang, gua udah di DP mancing gua. Udah di DP. Cepetan. Iya dong. Emang baju hitam celana hitam lakunya sampai ke bawah ini. Cakep. Baju hitam tapi saya nggak pernah mandi. Kalau pantun jangan bawa-bawa hitam. Oh gini, orang kita tersinggung. Keteng tidak jangan lama-lama. Keteng bukan sembarang keteng ini keteng di kampung aja. Keteng bukan sembarang keteng. Ini bisa beli. Musik. Makan aja buah-buah mau Makan gua. Bang, banyak ini. Banyak. Copot kali. Bolok buat motong api gua bawa. Sendok es krim dibawa. Bang, yang mana jagonya yang lagi juragan gua duduk di dalam. Tenang bang, yang begini mah gue yang ngadepin. Ayo bang, tunjukin. Oh, jadi lu orang yang lagi juragan gua duduk di dalam. Emang lu gak tahu siapa gue bang? Lah, gua nggak tahu siapa lu. Emang gue orang kepercayaan Cing Cakil. Lah hebat lu. Emang lu gak tahu pasar Cengkareng sama yang megang? Nggak tahu gua. Gua bang. Wah, gua kira dia no yang megang. Setan lu. Emang lu gak tahu lantaran 10 jahitan di perut gua? Lantaran apa tuh, Bang? Lantaran kebungi? Bukan. Lantaran nyolong ayam? Bukan. Lantaran ngintipin aki-aki? Lu nebak salah mulu PA. Nih, tabok teman begini. Nih, teman begini. Ayo. Lantaran lu disebut tolol. Nah, usus buntu yang mana nih? Ini apa di perut? Ini. Lah, goblok. Eh, Bang, emang lu doang yang ditakutin di pasar Gua Cengkareng? pengen tahu dah. Lah, gua ditakutin di kampung Duri. Wah, lantaran apa tuh? Lantaran gua bisa jalan dari sini. Orang genteng motor di aspal, goblok. Ada mobil, ada mobil, ada mobil. Berapa lu datang? Boleh gua masuk. Oh, tetap gue yang ngalang-ngalangin. Oh, lu jadi lu yang ngalangin? Iya. Siapa lu punya nama? Si Bundar. Hei, Bundar. Nyah kau dari pandangan. Oh, tetap kagak bisa. Mukanya belum bisa dicenteng ini. Oh, lu cari centengnya. Puas, puas, puas. Udah bang, nggak usah lama-lama. Ikan bawang di pinggir kali. Lo jual terpaksa gua beli. Udah. Wah, Haji Dali. Ini udah-udahan belum ini? Udah mana lu? Hah? Mana? Emang Belum, Bang. Jawara lu mana, Bang? Yang gue pengen bikin mampus, Bang. Yang mana, Bang, orangnya, Bang? Oh, lu nanyain jawara gua. Iya. Lu jangan khawatir. Mau cengking apa yang mau kurus lu jawara gua. Yang gemuk kalau bisa. Yang gemuk. Eh, dulu. Mana dia yang gemuk? Ini. Udah, Bang. Ya, ayo, Bang, nggak usah lama-lama. Oh, jadi lu mau cepet. Oke. Kurangnya, Bang, 2-0. Orang mana lu? Emang lu paling motor. Genteng, gua mau mecahin kepala. Nah. Hei, balik gua. Bang, mana Bang yang mau ngalangin juragan gua? Bang? Gua, Bang. Oh, jadi lu orangnya, Bang? Iya, Bang. Ayo, Bang, nggak usah lama-lama. Cakep-cakep amat dong. Lu mandi belum lu? Udah mandi? Udah mandi. Mata lu sempit amat. Kawat kok ganteng kok kayak gua. Kayak gua. Ini, buset, segini bedanya. Ayo, orang kampung Duri ganteng-ganteng emang kayak situ. Lawan. Bang, jika pasang dadu, tonton rame-rame. Jago sama jago mau diadu, ditonton rame-rame. Ayo, lanjut. Emang gua akuin permainan lu bangun. Bagus, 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 Kata gua bangun. bagus. Iya, bodoh. Dendam gua. Lu pantai. Lah, mau berantem di tujuh-tujuh kan gue bingung lagi. Lu mau berantem main kedap-kedipan lu. Iya, baru berantem. Kere aja lu. Dari tadi mau gua belatin muka lu. Ayo bang, Lu kagak sedang mata sama gua. ayo bang, patah-patahin. Oh iya. Lawan dong. Gua Lagi punya lu demam. pantangin sama dia lu lawan. Musrik. Terbalik sono. Itu gua dibalikin. Templok yang montok-montok aja nih anak. Ayo, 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 ayo. Dua kali gua jatuh. Ayo pokoknya kalau lu belum mati terus. Bangun. Gua hampir nampik. Kagak gua pikir orang. Jangan. Beresin. Jangan mentang turunan. Udah, weh. Weh. Weh, mekar belum bayar dia, mekar belum bayar. Jangan, udah. Aim kenapa, Tong? Jadi bagaimana bang? Woi, tak dulu masih ada aku. Bang, udah lompeng dari tengah rangka di mata menyari menantu. Pasang kuping dia tenang nih. Lawan jago Bang Cakil satu persatu. Kali bersihin kali. Jangan. Bersihin bang. Kerja juga, kepala juga, kadang karena model-model juga. Tenang banyak dong bang. Boleh gua masuk. Woi, tak dulu. Masih ntar dulu. Oh, lawan juga. Kali enak makan keredok, seperak gua kantongin. Di mari jalan berasa jago gua gerak gua gampang. Oh, Bang, undur-undur jangan mundur dalam bisa berlatih di tengah sawah. Lebih baik abang pulang mundur daripada mati tanpa nyawa. Wah. Pulang ngopi nih ini kacak ini. Bisa ngeliat perempuan, hati-hati. Gua digigit dia Eh, bantuin, Ki. Enggak ada. Jadi bagaimana bang? Wes, masih banyak. Masih banyak. Jangan diem aja lu. Lu mau makan gaji buta lu. Hei, bagaimana? Ayo mundur. Belum. Hai, go. Makan orek dicabain, cakep. Ambil, kikil, taruh di dalam kulkas. Cakep. Hari ini acara kita ramain. Siapa tahu lebaran dibagi kain sama beras. Ayo, ayo. Bang, nih kagak sakit. Nah, Kagak sakit. Bang Dayat, jangan lupa. Lu ngarepin dibagi sama siapa lu? Oh, RW, gua kagak hilangin itu mah. Berarti gua boleh masuk nih. Masuk dulu. Masih ntar dulu. Dia belum jatuh, dia belum jatuh, belum jatuh. Jangan suka dikeluarin. Karena kecil pada sahun bangke gua lihat. Jadi yang mana palang dadanya? Mun bawah. Jangan kembali dulu. Aduh, gua kagak boleh rekam. Mana malingnya? Mana malingnya? Hei, Boleh gua masuk. wah, taruh lu. Jagoan lu udah kagak ada yang semengat. Ah, gua kata lu lagi, lu lagi. Ini bukan anak kecil yang sawan bangkai, gua yang sawan bangkai. Aduh. Wadah. Ini kono nih. Ini nomor 7 apa nomor 6 ya? Halo. Cakep. namanya cakil dulu. Oh, abang yang bertahan di sini. Ini bang nih, tolong nih, bawa rombongan besan nih. Kagak bisa kalau lu masuk ke sini mah. Oh, nggak bisa. Gua yang bertahan. Tadi abang Pres dulu, Bang. Pres, pres, pres. Pres dulu. Lu berantem beneran. Lu di Jadi film-film gitu ya. Jadi kencang maunya beneran. Yang beneran. Yang beneran. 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 Ayo bener. Oke. Wah, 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 wah. Dia itu. Lu jadi Naruto. Sasuke, tungguin. Kepala boleh, tapi BH jangan. Ah, Weh, betain lah gua banyak amat betain. kalau kagak begini kagak ada, kagak ada yang jawab. Dia bilang nggak ada di babi sarung dua. Bere cakil. Ah, Rasanya mah kalau tahun besok rasanya gedeg lihat lu kalau begini. jadah nih orang nih. Aduh, Pak RW, Pak RW. Bawa. Anak megang Kapan udahnya nih anak? Wah, udah keluar tadi. Oh, udah keluar. Tuh. Tuh. Iya, emak gua itu. Kalau dia mah gua nggak pakai golok. Nggak pakai golok. Ayo, ayo, ayo. Gak panas gua. Gua mau masuk. Lu ada pesan terakhir kagak? Taruh. Pesan gua terakhir. Ya. Kalau gua kenapa-napa, jangan ditukar bini gua sama bini lu. Oh, Ini udah ada ngampleng. Ini bini lo. Ah, Bini lo. ini boleh berebut saya. Oh, sama jagoan. Sama jagoan dia berebut. Sama Lindung. Licin amat. Ah, Lu masih mau bertahan? dulu terakhir nih. Ayo. Bang Denny, Dani, Bang, Bang Deddy. Bang Deddy ya? Dendi, Dendi. Udah, Oh, Dendi. udah belum? Lanjut ayo. Lawan Bang. Ah. RW, Juragan gua suruh ngelawan. lagi. Terus. Kali Pak RW yang lawan. Ayo, ayo, ayo. Satu, dua, tiga. Bilang pala lu. Ayo kalau bisa. Rokok gua. Rokok senang-senangnya. Baik, Ayo. Gua mau kondangan, jangan dijatuhin. Gua mau kondangan ke Serengseng. Jadi bagaimana, Bang? Enak bang, saya akuin jago-jago abang, jago-jago pilih tanding. Oh, udah Bang ambil naik kalah. Jagung putra yang dikerapain. Bang ayo rombongan nyerah kalah. Pengantin kita nikahin. Ya, udah. Oh, udah nikah. Udah. Wah. Gua ada pantun. Habis hari Senin terus hari Selasa. Sekarang jadi pengantin termalam baru berasa. Hari Minggu. Woi pantun ini pantun. Ya pantun doang. Udah. Nih sebelum pengantin masuk ke dalam, aneh ada pesan nasihat buat Ya. Eh bang, kalau beli kain satin yang warna hitam belah dua simpen dalam peti. Kalau jadi pengantin jangan sampai berantem. Kalau bisa masuk hidup mati. Bang, Pukul 8, pukul 9 kereta jalan. Kalau begitu Bang, kita doain Bang pengantin biar jadi pengantin yang sakinah. Warahmah. Main petasan jangan dibawa, kalau dibawa banyak bahayanya. Cakep. Bila mana saya bersalah omongan ada salah, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Bang, ayo masuk. Ayo bang, penjahat jalan.